Let's take action and embrace inner peace. Tagan ka mo niya og maayo nga kahimtang. So sa taas nga tuig, makaingon ta ang kaayo sa Dios, ang iyang pagka matinud-anon nagauban kay nato kanunay. Amen. So magampo ta, magdeliver tag panalangin kanila isip nga mga anak. Pwede na Ingon pa to si Lola. sa Kulusan chapter 2 no, ang kapobrehon, ang kangit-ngit gipildi na Amen. pinagi sa kamatayon ni Kristo gipakabanhaw kay tagaan ta niyang mga panalangin. Wala na gahom ang yawa sa tong kinabuhi. Ug unsa pa nga mga tunglo nga niadtong katigulangan ato nga dungog Oh. pinaagi sa dugo ni Hesus ug siyang pagkabanhaw sa iyang kamatayon natay kadaugan. Amen. Amen. Sige atong ilihan sila no, atong Yes, ikuihan Lord. tong kabot nga anak kanila. Thank Ato you, silang Lord. iyak. Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord. Dalay mo. Salamat, Lord. Abba Father, we thank you Lord God today. Salamat sa imong gahom, grasya kaluoy nga nagauban ka namo. In the mighty name of Jesus and by the blood of Jesus, among gideklara Ginoo ingon imong pulong nga unsa gani nga giusa na sa Dios, walay magka bulag kanila. Yes, Lord. Kayang Dios mo sentro sa ilang tawag nga kaminyoon o ginikanan nga mahimo nga sila magporma og Diyoson nga pamilya. Ug salamat nga namugna kaning pamilya o Dios nga nagtuo kanimo nangalagad kanimo. Yes, Lord. Lord, salamat. We celebrate today, Lord God, 50 years Yes, wedding Lord. anniversary, golden years sa ilang panag-uban ni Papa, Lord God, ug ni Mama. Salamat Amen. kayo, Dios, Thank you, nga ikaw kanunay nga naguban kanila sa mga kalisdanan man, kalipay man, sa mga pagsulay man nga nagian. Yes, Lord. Salamat nga ikaw ang Dios nga hari nga naguban kanila. Ikaw ang tig panalipod, Lord, sa matag panahon, sa matag tuig nga nagian. Ikaw ang kadaugan sa ilang kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw kanunay naguban kay nagapanalangin, Lord. Amo silang gihalad kanimo. Yes, O Lord. God, karong adlaw Yes, Lord. sa ilang 50 years wedding anniversary. Salamat o God, among gideklara karon, isip mo imong alagad o Dios, ang panalangin, ang maayong panlawas, ang Amen. kapiskay sa panlawas Yes, Lord. nga mag-abot pa kanila. Yes, Lord. Salamat nga daghan pa unya Ginoo, mga apo nga ilang makit-an o Dios. Salamat nga mahimo silang ihimplo kanunay kanamo. Amen. Dalaygon ka o God. Salamat nga ang tunglo Yes, imo Lord. nang iwagtang, Yes, imo nang Lord. ipildi Ginoo. Hallelujah. Salamat nga Thank you, pinaagi sa imong gamhanang dugo Ginoong Hesus nga nagauban ka namo Lord, naghatag namo kagawasan. Because of your blood you have redeemed us Lord. You give us freedom from the works of the enemy. Amen. Salamat to Dios in the mighty name of Jesus. Ikaw magapanalangin kang Papa kang Mama Lord. Bibuok, pamilya, mga anak ko Dios, ikaw magapanalangin. Ang imong gamhanang dugo Ginoong Hesus nagahatag namo total nga kadaugan. Amen. Thank you. Total ang kagawasan o Lord o total ang kaluwasan alang kanamo. Salamat o Dios, haleluya. Walay apil ang demonyo sa mong kinabuhi. Amen. Kung dili ang imong gahom o Dios, ang imong panalangin, ang mga saad nimo Lord, mahitabo pa sa among mga kinabuhi. Amen. Salamat sa abli nga kalangitan karon Lord, imong ibubo kanila. Salamat o Dios sa pagkatiman nimo kanamong tanan. Panagiusa gugma, magauban kanunay kanamo. Daghan pang tuig nga imong ihatag kanamo Lord nga makauban pa ang among ginikanan. Salamat o Dios. Imo kaming usahon gusto nimo kami sa balaan nimong dugo sa imong gugma. O grasya kaluoy Ginoong Kristo. Salamat sa kalipay ug kaninaw nga magauban kanamo. Amen. Thank you. O Dios, panalangin kami karon ug hangtod na sa walay katapusan. Hallelujah. Kani amahan among giampo gipangayo kanimo sa gamhanang ngalan ni Kristo among Ginoo manluluwas. Tanan magaingon, Amen ug Amen. Happy wedding 50 years. Yes. Wedding. Dire mo ma. Di mga awon karon. Okay. Picturean sa kay mga ano na yan. Dire daw. Pati mga anak po sa likod. Ha? Ay, sa- Abrihan naman. Unsa man abrihan ang kuan ng picture? Picture ba? Sa food. Pero sila sa Ah, dito daw. Pa. Picture sa daw pa kay Student na. para